coby niy ino starziki pamiyntali. No toż mōmy dzisiej pamiyntny szlus tydziyń, ôsobliwy za piōntek. Joch już ô tym pewnikym sam w radiu piekary godoł, ale cosik mi sie zdo, iże werci sie, chocia ino młodziokōm, ta noc ze soboty na niedziela przipōmnieć. To już cołke 34 lata ślecieli ôd tego czasu, ôd tego moc nieszczysnego 1981 roka. W tyn czas, kej już podzim fyrtoł ku ôstatkowi, bo to przeca jeszcze niy była zima, chocia śniega ci nasuła jak sto dioskōw. Niycołke dwa tydnie skorzij godōw, blank niygryfnie dzioło ci sie we tym naszym gryfnym kraju. Jedne drugim fest skokali do ślypiōw, kożdy sie mioł za ważniyjszego niźli magi wyrfel we ściyrce, mlycznyj zupie. Wnet wszyjske werki gruby i bele jake ci tam fitulitne geszefty sztrejkowali. Tyn fusiaty ôd tych szifōw durfantowoł sie ze tym jenerołym we tych ćmawych brylach, kerego już z nami niy ma. Wszandy bajzel i ôstuda. Bali my ze mojōm Elzōm ani nikaj niy wyfurli, a we wszyjske skorzejsze lata fyrtali my po roztōmajtych krajach na Sylwestra. Wachowali my, co tyż to sie bydzie dali metlać. Jeszcze my z przocielōma szporowali złocioki, coby możno na Sylwestra chocia do Pepikōw, do Pragi sie wykludzić, a miało być uciechy ze dwa miechy. A tu mosz, pierōn strzelōł wszyjsko i to skuli czego? Ano bez tōż, iże jo bez cufal rozfechtowoł ta trzecio wojna światowo, ale możno byda rządziōł pod lerajem. Wszyjske wiycie, iże sam u nos na Ślōnsku zawdy ftoś machlowoł, miyszoł we tym naszym garcu i blank ci sie nos niy pytoł, eźli dōmy zwōlo, eźli nōm to sie zdo, lebo niy. Ale tyż idzie wytuplikować, co za kożdym ôszklistwym styrcoł jakiś kop, jakiś diosecki ôchyntol, kery nos Ślōnzokōw w zocy niy mioł, kerego te Ślōnzoki festelnie szterowali, festelnie mu zawodzali. Niy inakszyj tyż było 34 lata tymu nazŏd. W tyn czas, kej to jo rozfechtowoł sam u nos we Polsce ta trzecio wojna. Ja, joch na zicher ta trzecio wojna blank do ôstatka ôsfachlowoł. Jo wiym, że kożdy, fto chocia do chwilki deptoł, rzyknie, co byli ino dwie wojny, ale jo wōm sam godōm, choby naszymu farorzowi ze Józefki we Słatelnicy, iże ta haja, ta cołko ôstuda, ô kerej sam chcała rozprawiać, to niy bōł ci żodyn cufal, ino to sie przydarzyło skuli fusiskōw, skuli fōnsōw. A było to tak. No i przodzi to bōł jedyn pierōński ôszkliwiec, kery sie Otto von Bismarck mianowoł. Niyktorzy miarkujōm, a inkszym to jo godōm, co ôn mioł szykowne fusisko pod kicholym, choby takosik srogo i rubo keta z pancra. Co ôn ci sam nōm Polokōm, a jeszcze bardzij Ślōnzokōm napochoł, niy trza genau klerować, niyskorzij to była skuli tego ta piyrszŏ wojna światowo, po kerej nos tu we Chorzowie na Pniokach prziflancowali do Polski, chocia niyktorzy fulajōm, że to bōł tak by tak darymny futer, bo nasi ciyngiym ci pitali do Rajchu. Machlowoł przi tym tyż taki jedyn istny, kerego kōmandantym mianowali. Mioł tyż sroga, chocia festelnie ôchlapniynte fusisko. Jakeś 20 lŏt po tyj piyrszej wojnie wypraskła drugŏ wojna. Wlŏz sam do nos tyn fusiaty Adolf ze szajtlikym ze prawyj zajty, kerego przeblecōne wojoki ôbalili ta bajera sam we Gliwicach. Przi ôstatku tyj drugij wojny, już we styczniu 45., prziflostrowoł nos do Rusa drugi taki moc fusiaty cwerg Józel, kery chocia przi tyj przileżytości jeszcze wyżynoł ôd nos raus tego fusiatego Adika ze jejigo Gott mit uns. Terozki już pomaluśku miarkujecie, iże wszysko, co nieszczysne sam u nos było, co sie dzioło, to zawdy kole tego metloł ftosik ze srogim fusiskym. No i na ôstatek, tak te jakosik te 40 lŏt tymu nazŏd, jo sie tyż uciōngnōł szykowne fusisko i tu ci mie chyba diosek zbałamōnciōł. Dyć jech ani sie niy myrgnōł, ani sie niy spodzioł, jak jech już bōł żōniaty. Ale kej mi to sie już przidarzyło, to napoczōn medikować, że ci już mi sie przeca nic gorszyjszego trefić niy może. A dyć kaj tam, to jakosik we 80. roku, bez tyn dupny pot, we Gdańsku chibnōł, fuknōł jedyn, dejcie pozōr, tyż ze fusiskym i tak ci napoczōn sie ôstopierzać, iże wszysko, co we Polsce blank sie ôzlajerowało. Take sie ôschajcowoł, żech wartko chcioł tyrać do Golaca, coby mi ôn te moje fusiska ôdchlasnōł, boch miarkowoł, co sie to niyhersko skōńczy. Ale moja Elza mie ucholkała, padała, co niy ma cweku prask robić, bo przeca tyn wielki iglok Edek wnet ci sam ordnung wyłōnacy. A to wyłōnacył, telaj że ôstuda sie cołki dziedzinie zrobiła na cołki karpyntel, wszysko sie pobelōntało, porojmowało. Taki bajzel ci bōł, iże już wszysko krōm ôctu i mosztrichu było na szkartki. Posztelujecie sie, mogecie sie to wystawić. Bali i gorzoła i cygarety tyż na szkartki. Ôstuda i skoranie boskie. Nic ino, jakosik nowo wojna sie z tego musiała na zicher wypietnościć. Wiela tyż niy zetrwało, kej moja staro polaza ci kejsik nojprzōdzi do nos do farorza, zarozki niyskorzij do maglowni, poklycioła ze jeji sōmsiadkōma, zatym przykrycała sie do dōm i pado ku mie: „Suchej, Ojgyn, tu niy ma szpasu, tu może przijś do chaje, trza jakisik forant robić, jak to downij nasze mamulki i starki robili. Skludzić trza tyż do kōmory ôstomajte jodło, cukier, mōłka, hawefloki i bele co. Cukier, mōłka, bōnkawa, a ô gorzoła to ci sie już żodyn niy tropi. Przeca na isto cowiek niy może ô kursułym pysku strzimać, choby niy wiym, jak choć jedna wija rychtowało, a dyć musza sōm tyn reszt przitargać. I już dejcie terozki pozōr. Aha, a jo mōm durch te fusiska, kere mi moja stara kozała ôstawić. No tōż, jak staro pedziała, zgłobiōmy, sztaplujymy, co sie ino do, kajplujymy roztomajte szkartki, nazgōniōmy wszyjskigo na ibri. Zaś i kej ino moja staro polazła ze kamratkōma na tor, jo warko przikuliłech do lauby we zegrōdku trzi drzewniane faski po kapuście, nafolowołech połno jagōdkōw, świyntojōnkōw, ôpadlorek, zdrzałe byrny, śliwki, ucherki i co mi tam jeszcze we grace wlazło. Posułech to cukrym, nachabiōnym ôd mojij świekry, przyklapnōłech to wszyjsko deklym i musiołech teroz doczkać, aże sie to wszyjsko genau dobrze zageruje. Niykedy wlazołech ze bracikiym do tyj lauby, ździebko my tam zawdy upyndzili, no, tako wiycie, ino kostprōba. No ale we tym 81. roku lato drab ci przetyrało. Na podzim tyż wczas napoczło śniegym suć i zaj my sie pozdali, trza już było po lekuśku do godōw sie rychtować. My ze bracikiym, jednym kamratym, przikludzili jeszcze do lauby gryfny hajcōng i keby co, koza. Wiycie, taki żeleźniocek, a ku tymu ze sztyry kōłka sle wōnglo i jeszcze roztomajte rōłki i glaski. Z gwoli czego to wszyjsko, niy byda wōm sam tak genau eklerowoł. Tela moga rzyknōńć, iże kej my mieli ino ździebko frajnego czasu, to zarozki my gzuli do tyj lauby, gibko hajcowali pod blachōm, do takij kany loli ze tego zgerowanego zacieru, bindowali szlauch, kokotek ôd wody na cołki driker, stowiali my to wszyjsko na fojerka i już, przeca zmiarkujecie, co było już dalszy. I tak ci nōm to szykownie fyrtało, że do tyj soboty 12 grudnia. Musi abo my za tela wysłepali, abo zaboczyli my tyn ôgyń zasuć hasim, dosik iże tak kole 12 we nocy, kej ci niy dopnie choby z kanōny, jak ci sie niy drzisnie nikej bez wojna, jak niy prasnie choby ruske bōmby z ligrōw ściepowali. Porwołech sie z tego śniku, wypolołech na dwōr tyj lauby, mōj bracik ze kamratym tyż choby miechym piźniōne wydarliśni i wszyjske my sie do kupy szczaśli w dźwiyrzach z wojokōma i zōmowcōma, kerzy do nos do ôgrodka wkarowali z gewerami, rebulikami we gracach. Jedyn wrzesnōł ci coś do nos, na zicher wōm niy moga pedzieć, abo to Hände hoch, abo ruki wwiyrch i ôbmacywać nos bele kaj, jak te, co to wiycie. I tu ci dali grzmi, wali, strzylo. Te nic istne, nic, ino helmiska bardzij wciskajōm na palice i sznupiōm, kaj tyż to my skludzili tyn szpryngsztof, te materiały wybuchowe. Ludzie, co sie ci za rojmōng zrobiōł? Joch taki stary, ach niy wiedzioł, iże akuratny bimber to je taki sztof, nikej dynamit na grubie. No godōm wōm, Sodoma i Gomora we ôgrodkach sam u nos na Krzyżowyj. Niyskorzij wziyni nos i wrazili take kibitki i wywiyźli do lagru. Mogecie sie to forsztelować, staro ze świekrōm sie tropiōm. Niy, niy ô mie. Ino ejch cołkij lauby niy szpryngnōł do luftu, abo jeszcze co gorszego. Dyć iż jo za karlusa ani przi wojokach niy bōł, kasarnia toch ino zdrzoł bez płot, a ôni ci mie richtig wziyni za jakigosik partizanta, dywersanta, abo co. Tak po poruch Jak wypuścili ci, no, kulwitōmy sie pomaluśku do chałpy, no i przodzi jak zawdy do Pejtrowego szynku na piwo, a naôbkoło połno wojokōw, szandarōw. Mrōz chyciōł ci sto pierōńsko, śniega nasuło jak kajsik na Syberii, ludziszka brōnczōm ô jakisik wojnie, na kożdym krojcōngu pancer abo inkszo pierōna, no i richtig akuratno wojna. Jeszcze ku tymu, jak mi niyskorzij staro pedziała, taki jedyn jeneroł we ćmawych brylach klyczoł cosik ô stanie wojynnym, ô jakisik wrōnach. Godōm wōm, choby na filmie ô sztyrōch pancernych abo ô Hansie Klosie. No i terozki skapliście sie chyba, jak żech ci ta trzecio wojna napocznōł, pra? A to wszysko ino bez te diosecke fusiska, kere bez tela lot we naszyj Polsce zawdy do jakisik wije wiedły i ôd kerych wszysko, co niyszczynsne we tyj naszyj ci dziedzinie, zawdy sie napoczynało. A jo, coby dziobła niy szterować na ôstuda mojij staryj, te moje fest szykowne fusiska żech zrazyrowoł i szlus. Tym barzij, iże u nos wnet co drugi cychtowoł take wōnsy, coby tyn, co to niy chcioł, a musioł, no wiycie, krōm tego jeszcze, bo sie tako moda zrobiła, że kożdy z nim chcioł sie knipsnōńć, coby go wszyjske we reszpekcie mieli. Do mie tyż niyskorzij prziszli, co jo bōł bez te fusiska internowany i taki kōmbatant ze mie se mie bōł, ale skuli tego, co te fusiska już zgoloł, już sie mie do tyj ferajny niy chcieli. I ôd tego czasu do polityki blank ci sie niy wtykōm, bo jak pedzioł kejsik jedyn srogi Angiber, polityka to je sztuka, to je taki kōnsztyk, jak łyknōńć żaba i sie blank na gymbi niy skrzywić i ku tymu sie niy udowić. Ojgyn z Pniokōw.